Limbiang jo urang maliang. Yo botak intinyo. Wah, capek kalian, oi. Dari mana lah saya tengok? Ape lah, ni turun lah, ado tolong lah, naiak ah. Eh, astek. Yo, bolang ni lain ko, bukan galeng kaleng ko. Mak buruknyo. Tak buliah turun tolong kau. Oh, ya kau. Kago-kago aja. Deh, dia nak basah semua. Kau ada ketek ko lah, sepunya lanjut ko bah ko. Ah, lah, lah, badarah pala. Ah, capek ah, capek ah. Wah. Ah, tu ah. Ah, bajalan dia. Tinggal. Apa? Dia tu lah. Kago-kago aja. Ayo kah, itu dia. Capek lah. Eh, capek lah, eh. Woi, tolong lah. Tolong lah, Cik. Nah, nah, deh. Duduak, duduak. Duduak, duduak, duduak. Duduak, duduak, lah panek kan kaki dah nah. Ado nyak basuah, lah basah kan dah. Kata-kata lagi nang kau pada metak. Ah, apa? Panek anjur lah. Dah besok pakai baju suai iko lah. Ah, makan lah, lah, jalan tu dah. Ah, kau, kau. Ah, makan lah. Weh, siapa tu? Aduh, rancak. Hai. Cari gua. Coba aja lah. Banyak lagi datang. Laki dah lama. Aku lama lagi. Woi, woi, woi. Tadurang, Honda. Biaso modelan manampak ni surang anak ni, Pak, ni nak baa tu. Tahu anak lah seperti itu. Pernah, leh. Awak kan lebih dari pernah dah. Banyak nyamuk tu. Ya, kau hari kemari, kita cuba urang dah. Lah, lah, lah. Kan urang ada. Itu dah aden di parahan sini, anjay. Ah, yang mangomen di bawah, sia? Ada lah aden di mana ambil, Kak. Ah, tu lah. Ah, tukang yang mencik-mencik, yang mambawa naik ke kedua, sia? Ah, aden je pajar lah. Ndak, dia ada tukang caliak anu, Kak. Ah, awak duo, sis. Ah, di. Ndak, itu dah biaso, pajar si Zikri nampuang. Adanyo lai wadah. Niko mambawa kalua, batur. Ayo. Ini badannyo ketek. Ah, iyo dah, bah. Tu, dah, dah, dah. Tunggu aja si Nabil, batur. Woi, copek lah kojo tu, woi. Assalamualaikum. Salam, a tu? Pak, Pak. Sakik ah. Dari ma cako ko? Dari bawah sana, Pak. Lah batimbang ko? Lah, Pak. Bara kilo? 32. Lai yo mano tu? Yo mano, Pak? Ah, ko buktinyo. Makasih yo, Pak. Tunjuklah 10, mangapo dulu? Yo, Pak. Bapak sia ambiak tu? Nanti jam berapa, Abang? Saya lupa, Abang ambiak. Eh, iyo, di mana tu? Yang beli tu, Pak. Di ma ambiak tu ko tu? Eh, tu coklat awak lah, Pak. Mungkin coklat urang awak ambiak. Tu urang awak. Ah, ko piti. Ah, makasih, Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ko coklat, Pak. Duduak lalu. Capek-capek nama. Dari ma ambiak? Lah batimbang? Bara kilo barek? Tigo. Lain nak satu tu. Yo bona. Yo bona. Bara piti? Ah, ko. Ni, Pak. Ah, ko labiah nah. Badan dek ketek, payah maambiak. Pak. Waalaikumsalam, apo kaba? Sehat, Pak. Pak jua coklat, Pak. Ah, Pak. Bara kilo bareknyo ko tu? 45 kilo, Pak. Lah awak timbang? Lah. Ma ambiak? Eh, Pak, ah. Bara mau itu nampak di awak, jauah pun nak? Yo, Pak. Bara piti? Bara agiah, Pak? Serius ko? Lagi 2000, Pak. Masuk aja deh, Pak. Pak, 50.000. Iya, Pak. Jan poi lah 50. Pak, Pak. Lapian lah, lo itu siko tu. Lah minum. Tahan. Bapak, Pak, Pak. Ini, Pak.